Видишь, какой малый WC, ко, ну, брате, 303. Само два, и то не могу да се затвори как треба. Два! Nice. Wow. Как си? I know, right? Не, здраво, другарице. Како е? Слабо. Е, ами живот е кратък, брате. Треба уживати во секој момент. Што живот е оно пролазен. Луѓе ако не знаат да ги искористат овој живот, онда оно се великом проблем. Јас. Yes. Yes. Искористи па макар без пара, не мора да, не мора ако немаш пара, оно уживај во некој духовен смисла. Баре буди среќен, оно. Брате. А у, да каже, виж како ја и ти, браде, беше лепо, оно, турбо. Брате. Ово не може се понови никад. Никад. Овој тренутак е единствен. Брате, али не може... Брате! Не може, ја би волел да се видимо едно месечно. Али, кај тешко. Али тешко е тешко. Али све зето. Уривате ми снагу, материјални свет, да могу да... Дружимо се са правим родима. Тако треба. Брате! Како си ти, девојко, брате? Преузми. Брате! Брате! Како, како живиш? Живим па она... До. Добро. Па релхт. Бога, си богата или си сиромашна? Сиромашна. Немаш значи пара, оно. Па те, не, а родители ти не дају ништа, ни 100 динара. А не, па трудим се да радим. Значи, а то е лепо кад, кад ти за свој свој новац трошиш, а не нихов. Па не, то дефинитивно, па не би било у реку. Па баш е лепо то. Јас, како си ти? Ево, није лоше. Јел да? Није лако. Није лако овај, бити овај, насмејан. Слажем се, треба се трудити. А ја се трудим, али није увек тако. Како је? Али, стварно сте ме улепшали сте ми овај, овај живот мој, овај, што каже, оно, баш, баш, баш сте ме, оно, улепшали сте ми вече. Брате, најздраво, најздраво, брате.